Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu partidu polítiku sira tenke aprezenta programa no labele hasai liafuan kro'at no insulta partidu seluk durante kampaña eleitorál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia lansamentu ba kampaña nasionál fó susubeen inan ba bebé iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, segunda-feira, loron 17, fulan Abríl, tinan 2023. Hatene ida-ne'e, tenke hatene ida-ne'e, eleitoradu ne'e la gosta líder sira ke, partidu sira ke ko'alia kro'at. Ne'e impaktu ba sira-nia moris sira. Ita haree ona, tinan sira nia laran ne'e, partidu sira be ko'alia demais, líder sira ko'alia demais, ameasa tun sala, sira-ne'e mak sei la. Povu lakohi. Tanba povu ida ho istória be violénsia tinan rua nia laran, lakohi. Iha rai seluk mós ne'e. Rai seluk, agora akompaña, líder sira ko'alia demais, ne'e sei la. Entaun, iha ida-idak nia interese para ho língua moderasaun, respeitu, ko'alia kona-ba programa, tenke ko'alia fali kona-ba partidu seluk, kandidatu seluk, ko'alia kona-ba programa. I hatudu ne'e, partidu seluk hatudu preparadu ba governasaun. Tanba se ó ko'alia kro'at demais, signifika ó la iha kualidade ba governasaun. Antes ne'e, Prezidente Repúblika rasik deklara ona katak parte prezidensiál sei halo observasaun iha kampaña eleitorál eleisaun parlamentár ne'e, tanba nia hakarak partidu sira tenke aprezenta programa, la'ós insulta malu no ameasa povu. Aleinde ne'e, Xefe Estadu afirma, partidu ne'ebé maka hala'o kampaña eleitorál la aprezenta programa no sei hakarak viola regra, sei hetan sansaun. Reportajen Selfiana Kait, Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.